Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lee Wijaya, bisa dipanggil Leo. Saya merupakan mahasiswa apoteker di salah satu perguruan tinggi swasta di Kota Padang. Pada vlog pertama ini, saya mau memberikan informasi mengenai obat batuk, yaitu obat batuk Vicks Formula 44. Vicks Formula 44 ini ada dua zat aktif. Yang pertama ada dextromethorphan HBr dan doxylamine surcyanate yang merupakan obat sirup obat batuk kering. Khasiat dari Vicks Formula 44 ini adalah memberikan rasa hangat di tenggorokan. Dan indikasi dari Vicks Formula 44 ini untuk meringankan batuk yang tidak berdahak yang disertai bersin-bersin atau alergi. Dan masyarakat juga dapat melihatnya di kotaknya atau di outboxnya. Aturan pakainya, masyarakat dapat menggunakan setiap 4 jam sesuai kebutuhan atau sampai 6 kali sehari. Dan untuk dewasa penggunaannya atau 12 tahun ke atas, masyarakat dapat menggunakannya 2 sendok takar atau 10 ml. Sedangkan untuk anak-anak 6-12 tahun dapat menggunakan 1 sendok takar atau 5 ml. Komposisi dari Vicks Formula 44 ini ada setiap 5 ml mengandung dextromethorphan HBr 5 mg dan doxylamine surcyanate 2 mg, alkohol 10,5%. Kemudian Vicks Formula 44 ini harga eceran tertingginya adalah Rp16.000, dan harga eceran tertinggi ini bukan patokan sih sebenarnya untuk di apotek atau di industri gitu. Kemudian peringatannya, jauhkan dari obat-obatan Vicks ini dari jangkauan anak-anak. Kemudian formula Vicks 44 ini kontraindikasi juga untuk penderita hipersensitif, penderita glaukoma, asma bronkial atau kegagalan pernapasan, dan wanita hamil untuk sedang menyusui. Dan jika ada masyarakat yang mengkonsumsi Vicks Formula 44 ini, kadang-kadang juga mendapatkan efek samping, dapat menimbulkan rasa mual, pusing, mengantuk, konstipasi, sedasi, sekresi, dan saluran napas mengental dan gelisah, dan juga dapat menyebabkan kantuk. Sebelum masyarakat membeli formula Vicks 44 ini, juga dapat melihat expired date-nya. Expired date-nya dapat dilihat ini ada 3 Juni 2017 pembuatannya, dan masa kadaluarsanya adalah 2 Juni 2019. Dan juga masyarakat juga dapat mencek sediaan atau produk dari sebuah pabrikan melalui websitenya BPOM dengan menekan atau mengklik cek BPOM, kemudian masukkan merek produk atau registrasi produk ke cek BPOM, lalu klik, kemudian di sana bisa dilihat terdaftarnya satu produk. Itulah pemberian informasi dari saya, Lee Wijaya, mudah bermanfaat untuk masyarakat. Tanya obat, tanya apoteker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.